So llawn amser mae'r Parc Avenue gyda gol sgwr Owain Jones. Owain, ti wrth y modd ar ôl cael 3 gol na heddi? Fach, nag yw'n dod rownd rili anmal yn sgori 3 waith, so really happy. Oedd lot o pwysau ar y gêm heddi, oedd pobl eisiau gweld Aber yn wneud dda. Siwr oedd y nerfau yn y garfan cyn y gêm? Ni'n credu yn un digon hyderus yn mynd mewn i'r gêm, ni wedi wario yn dda dros y tymor hyd at hyn, felly oedd hyder yn uchel a maen nhw'n didangos ar y cael. A siarad trwy'r gol cyntaf nas, oedd y gol na'n wych y tu am Matthew Jones yn cael cystadleuaeth y pwy sy'n sgori gol gorau'r dydd. Bale jyst i cwmpo fi edge'r box a o'n i'n gwybod os o'n i'n taro fe'n dda, bydden ddim mynd mewn na'n ffodus nes i. A edrych ymlaen nawr, mae'r gêm fyw wrth y nawr yn erbyn Met Caerdydd. Siwr mae'r garfan yn teimlo nawr yn hyderus? Hyderus. Ni wedi wario yn dda dros y tymor fel o'n i'n gweud a yn credu ni wedi bod tyma bach yn anffodus hyd at hyn. Ddim i pigo lan mwy o pwyntiau, so mae rhaid ni mewn i'r gêm na llwyth o hyder. Owain, diolch yn dawns ar y joy ar Bale. Diolch yn fawr.